بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Рамазан моцӀалъ гӀемер гьабизе цӀакъго сунналъулел жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ХӀилият абулеб тӀехьалда жаниб абунин абун, кӀал ккурав чиясе рекъараб бугин абун, жинца беразда бахунеб кухӀлу бахинчӀогун тезе, гьединго карагьатаб бугин абун, сивак бахъизе, бакъ зоб бакьулъеги щун гъобехун гьетӀун хадусан бакъ эрхьиналда цебе, жив кьижананигицин яги жинца рихунеб махӀ бугеб жо кӀочон кванананигицин гъосие бакъ зоб бакьулъеги щун добехун гьетӀараб мехалъ сивак бахъизе карагьатаб бугин абун. Амма гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунин абун нехеца цӀалана, карагьатаб гьечӀин абун, бакъ зоб бакьулъеги щун добехун гьетӀараб мехалъ сивак бахъизе, гьелъул гӀаксалда суннатаб бугин абун, жиндир кӀал хисун батанани кӀижиялда рехияралдалъун. Гьединго нехеца цӀалана, цӀакъго тӀадаб жоялдасан бугин абун кӀал ккурав чиясе, жинца жиндирго мацӀ нахъе чӀвазе киналниги хӀарама гьаруралщинал жалаздаса, гьереси бицин букӀа гъоб, гъибат гьаби букӀа гъоб, хьамдей букӀа гъоб, щегорехи гьелъ гьесул кӀалалъул кири хвезе абулеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс абунин абун, гъодинан хӀарамал жал мацӀалъ гьариялдалъун гъосул кӀалго хвезе абулин абун, гьебги имам АхӀмадил мазгьаб бугин абун, имам АхӀмадица гьеб кӀал гъоб хӀалица бахъараб бакӀалда как банани как батӀуллъулеб букӀиналда борцун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, кӀал ккурав чиясе цояв хьамданани гьес абейин абун, жив кӀал ккун вугин абун кӀиго нухалъ яги лъабго нухалъ жиндего, гьединго жинца жиндир мацӀалдалъунги абейин абун, жинда ракӀал тӀад бергьинчӀебгӀан заманаялъ жинца мацӀалдалъун абиялдалъун рихьдей жо гьабула бугин абун. Амма гъосие бокьанани мацӀалдалъун яги ракӀалдалъун абиялъул кӀиялъулго цоялда къокълъун чӀезе, мацӀалдалъун дун кӀал ккун вугин абиялда къокълъун чӀезе рекъараб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وسن مع التأكيد برمضان وعشره الأخير آكد إكثار صدقة. Суннатаб бугила, цӀакъго суннатаб букӀингун цадахъ Рамазан моцӀалъ, гьединго Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоялъ цӀакъго вообщего суннатаб бугила кӀал ккурав чиясе жинца гӀемер садакъа гьабизе. Рамазан моцӀалъ цӀакъго суннатаб бугила садакъа гӀемер гьабизе, амма Рамазан моцӀалъул ахирисе 10 къоялъ садакъа гӀемер гьабизе вообщего цӀакъго суннатаб бугила. وتوسعة على عيال وإحسان على الأقارب والجيران للاتباع. Гьединго Рамазан моцӀалъ цӀакъго суннатаб буго жинца гӀатӀилъи гӀемер гьабизе жиндир хъизан агьлуялъе, гьединго жинца лъикӀлъи гӀемер гьабизеги мадугьалзабазеги гӀагаразеги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло, Рамазан моцӀалъ садакъа гӀемер гьабизеги, хъизан агьлуялъе гӀатӀилъи гӀемер гьабизеги, гӀагаразеги, мадугьалзабазеги лъикӀлъи гӀемер гьабизеги цӀакъго суннатаб бугила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанила гӀадамазул лъикӀлъи гьабизе бищун сахаватавлъун Рамазан моцӀалъ. Гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло Рамазан моцӀалъ садакъа гӀемер гьабизеги, хъизан агьлуялъе гӀатӀилъи гьабизеги, мадугьалзабазе, гӀагаразе лъикӀлъи гӀемер гьабизеги цӀакъго суннатаб бугила. وأن يفطر الصائمين، أي يعاشيهم إن قدر، وإلا فعلى نحو شربة. Гьединго цӀакъго суннатаб буго Рамазан моцӀалъ жинца кӀал ккурал чагӀазе кӀал беччазе жо кьейи, ай гъозие къасе кон кьейи цӀакъго суннатаб бугела жинда гьелда хӀал кӀвананани, ай кӀал ккурал чагӀазе кӀал беччазе жо къасе кон кьеялда хӀал кӀвананани, гьеб цӀакъго суннатаб бугела. Амма гъосул хӀал кӀолеб гьечӀонани къасе кон кьезе кӀал ккурал чагӀазе кӀал беччазе, хин гьекъеялда рехияралдалъун гъос гъозда кӀал беччазабилела. Щайилан абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, щив чи вугониги кӀал ккурав чиясе кӀал беччазе жо жинца кьун, гьесие бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов кӀал ккурав чиясе щолеб гъолда рехияраб кири гьесиеги бугела, дов кӀал ккурав чиясе щолеб кириялдаса гъосие кӀал беччазе жо кьурав чиясе щолеб кири кӀал ккурав чиясе щолеб кириялдаса дагь гьабуларила. وإكثار تلاوة القرآن في غير نحو الحش ولو نحو طريق. Гьединго суннатаб буго Рамазан моцӀалъ жинца Къуръан цӀали гӀемер гьабизе, доб хӀажат тӀобалеб бакӀал гореб цоги бакӀалда бугонигицин, туалеталда хутӀун хутӀараб бакӀалда Къуръан гӀемер цӀализе суннатаб бугила Рамазан моцӀалъ. Гъоб туалет гореб бакӀал нух бугонигицин, нухаб бугонигицин, Рамазан моцӀалъ гьединан Къуръан гӀемер цӀализе суннатаб бугила. وأفضل الأوقات للقراءة من النهار بعد الصبح. Гьанже Къуръан цӀалиялъул хириял гӀужал щалинан абунани, гьеб Къуръан цӀалиялъе хириял гӀужал ругела, къоялдасан рогьел баккун хадусан, къо халабунани, рогьел баккун хадусан Къуръан цӀализе хирияб гӀуж бугела. ومن الليل في السحر فبين العشاءين وقراءة الليل أولى. Гьанже сардилъ Къуръан цӀализе бищун хирияб гӀуж заман щибин абунани, гьеб бугила радакье заманалда Къуръан цӀали. Радакье вахъараб мехалъ Къуръан цӀализе цӀакъго хирияб бугила. Цинги хирияб заман бугила кӀиябго маркӀачӀул какалдаги, боголил какалдаги гьоркьоб Къуръан цӀализеги хирияб бугила. Гьединго къасе сардилъ Къуръан цӀализе рекъараб бугила къаде Къуръан цӀалиялдасайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щайилан абунани, къасе хушугӀги, пикруабиги Къуръан цӀалиялъул цӀикӀкӀараб букӀиналъе гӀоло, къасе цӀализе цӀакъго рекъараб бугила Къуръанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وينبغي أن يكون شأن القارئ التدبر. Рекъолела Къуръан цӀалулев чиясул иш букӀине жинца цӀалула бугеб Къуръаналъул пикруаби, ракӀ хӀузурго, ракӀалда бачӀинабун гъоба жаниб хъван бугеб жо, гьединан Къуръан цӀализе рекъараб бугила, гъосул иш Къуръан цӀалулев чиясул гьединан букӀине лъикӀаб бугила. قال أبو الليث في البستان: ينبغي للقارئ أن يختم القرآن في السنة مرتين إن لم يقدر على الزيادة. Абул-Лайс абулев гӀалимчияс абунила, Бустан абулеб тӀехьалда жаниб, рекъолин абун, Къуръан цӀалулев чиясе жинца Къуръан тӀобазабизе, ахаде щвезегӀан цӀализе, соналда жаниб кӀиго нухалъ, лъагӀалалда жаниб кӀиго нухалъ Къуръан лъугӀизабизе Къуръан цӀалулев чиясе рекъолин абунила Абул-Лайс абулев гӀалимчияс Бустан абулеб тӀехьалда жаниб. Гъоб лъагӀале жаниб кӀиго нухалъ Къуръан тӀобазабизе, лъугӀизабизе рекъолела, гьелдаса тӀаде цӀикӀкӀун жинда цӀализе хӀал кӀолеб гьечӀонанани. وقال أبو حنيفة: من قرأ القرآن في كل سنة مرتين فقد أدى حقه. Абу ХӀанифа имамас абунила, жинда Аллагь гурхӀаяс, щив чи вугонигийин абун, жинца Къуръан цӀалун щибаб санайил кӀиго нухалъ, лъагӀале жаниб кӀиго нухалъ Къуръан цӀалун щив чи вугонигийила, гьев чияс Къуръаналъе кьезе кколеб хӀакъ, долг тӀобанила. дица лъагӀале жани кӀиго нухалъ Къуръан цӀаланани ахаде щвезегӀан, дица Къуръаналъе кьезе кколеб хӀакъ тӀубанила. وقال أحمد: يكره تأخير ختمه أكثر من 40 يوما بلا عذر لحديث ابن عمر. Имам АхӀмадица абунила, карагьатаб бугин абун, Къуръан лъугӀизаби, тӀубазаби, цӀалун бахъинаби, нахъе бахъизе, 40 къоялдаса цӀикӀкӀун нахъе бахъизе карагьатаб бугила щибниги гӀузруги гьечӀогун. 40 къоялъ жани цо нухалъ гӀаги цӀаличӀун тезе, гъолдаса нахъе бахъине гьаби Къуръан лъугӀизаби, гьеб карагьатаб бугила гӀузруги гьечӀогун гъос гъоб нахъе бахъулеб бугонани. Ибну ГӀумарил хӀадис букӀиналъе гӀолойила, ай, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло 40 къоялдаса нахъе бахъи Къуръан лъугӀизаби, щибниги гӀузруги гьечӀогун, карагьатаб бугин абунила имам АхӀмадица. Гьеб хӀадисги балагьул вукӀана дун, гьаб хӀадис батана дида интернеталда. Ибну ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан бицанила, радияллагьу гӀангьума, хӀакълъунго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: Къуръан жинда лъалев Къуръаналъул бетӀергьанасул мисал бугила, гъоб вараниялъул бетӀергьанасул мисал, жиб бухьунеб бугеб, бухьунеб вараниялъул бетӀергьанасул мисал бугила Къуръан жинда рекӀехъе лъалев чиясул мисал. Гъов варани бухьунев варани бугев чи, жив гъоб варани бухьиялда тӀачӀананани, гъос гъоб варани ккун чӀезабулила, гъосухъ гъоб ккун чӀолила. Гьанже гъос гъоб варани бухьинчӀогун биччан тананани, гъоб варани лъутун унела. Гьединго мисал бугила Къуръан жинда рекӀехъе лъалев чиясул мисал, гъос гъоб 40 къоялъ жаниб, имам АхӀмадица абухъего, лъугӀизабулеб гьечӀонани, гъосухъа гъоб Къуръан лъутун унела, кӀочонела досда гъоб. Гьелъ Къуръан жинда рекӀехъе лъалев чиясе 40 къоялдаса нахъе бахъизе Къуръан лъугӀизабичӀогун карагьатаб бугила щибниги гӀузруги гьечӀогун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб Къуръанги цӀализе, гьединго цогидал нехеца рехсарал суннатал жалазда тӀадчӀей гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамду.